sana muchungo je Roman script ni bagwi chwng je amswk rally khlai tongmani. Kwbangma bar no chwng khaikha. Tamo bagwi hwnkhe chwng joto borok no chwng ABCD porijago, hai diba? Hwnkhe ABCD chwng jotono porio hwnkhe English jara porinai rok, Bengali bai swimaya rok borok bo mana nangmani uchcharon khe hwnkhe chwng khlai maya Bengali bai hwnkhe. Hwnkhe Roman script bai hwnkhe jotono man tongbaio. Amoni bai khe chwng Roman script sanlai. Chwng Bengali bai hwnkhe joto borok porna muchung phano jara English manai rok Bengali bai bujiya wngwi mano. Amo bai khe Roman script no jotono pori mano. Uchcharon bo kaham khe nwngo. Amo bai khe chwng sanlai jotono. Amsong. Je bo bahai hinwi uansuk Roman script ni bagwi aswk kotor choba choli tongmani ba bwskango bo bahai khe bo uansuk manthaino nanani bagwi choba rok khaimani. Ma rinai chini Roman script no. Omo riya wngkha chini phainai bwskangni generation chwrai rokni bagwi bahai wngnai chini thinang rok. Obo chwng ma uansuknai bwle chini Kokborok no chini choice, chini language, chini our choice. Obo Kokborok Roman script. Ei Kokborok bhasha. Script no bwskang thinangni bagwi chwng sanlaio. Tamo wngnai?